Haia pawb, dyma ni yn mynd i wneud bisgedi Tedi. Felly, yn gyntaf, da chi eisiau cymysgu y cynhwysion sych i gyd gyda'i gilydd. A rwan meddalu y syrup, y triog, y menyn a'r siwgr gyda'i gilydd. Rhowch y cynhwysion glyb at y cynhwysion sych a'i gymysgu nes iddo fod yn belen. Rhowch y toes yn yr oergell nes iddo oeri ac yna ei rolio allan. Torrwch allan y siapiau gyda torrwr a'i popi am ryw 10 munud. Amser addurno rydw i wedi gwneud eisyn dŵr syml, coch a brown mwyn wneud tei bach Tedi a'i gwyneb. Dyma ni'r Tedis bach del, mwynhewch!